Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 26 tarík Epril 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé de, sul sára óken follot di di táya. De, sul sára follot dile mate beci horóng, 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 gorong, gorong gore. Aillar de de hítattu moza no aiyé, sul nai de. Einla ken de ibá noyó banger hannak wokto sára mati mati tá, gorong, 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 gorong. Allaye bes motolob loi nize bari kuwalai bolla abas dóñr dóñr dedde óile hín bekkín azabor kúñça boni boi táibo yomul kiyamotor mazé. Nize barik bonibolla aññí tuáñrare ekkán hadiya di diya. Hódar kosóm, tui de uggúa alifor húruf uddá no zanos, théngor talla lóti matár uore tuli foijjonto sibile. Ehón duniyai popular óiye hísabe Bismillahir Rahmanir Rahim, wa'tasimu bihablillahi jami'an, inde bekkúne zane, Yuhud Nasara ókkole bec gorí forer Kuran Córifore. Duniyai totobor óiye hísabe baiththá mikká yián. Cisiyan maincé yad gorí rakí fare. Diye hóde hín, diye, aññí tuáñra koumore ekkán ciz diye hóde hín. Yíanore ki hoó? Azadi. Tuáñrare azadi dibolla saidde azadi didde. Koum tíaye miliyóre azadi loódde, ekzonor honó kiccú nái eri. Hárfua né hárfua honó girós tái baade, hárfua né hárfua yían no sai, tui fuar baf kuwalodde yían tolla gom gorí golot no né. Keéne kuwalabi? Tor kún loi, tor sola loi, tor horkotor borkot loiyóre, híin loiyóre tottí de híin no aiyé. Híin loiyóre DNA, añár maddí sek goillé. Tui hoçé, ker hoçé, manúic hoçé, hoçé hát kottalon, hoçé roiyé fún. Ettór uggúa 70 lak, 80 lak hom se hom kiyas gorí. Yáttu aró bec baade hom no óibo. Mane? Tóile héttor uggúa zatire tui dheñr bari mari bolla, dheñr bari mariyóre, sul hañriyóre hábabi hoódde ibade no de hotá. Ói no fare honódin héndilla. Kiyá? Ekzon duizon óile haçe de. Ekzon duizon óile, fañszon, 10 zon, 100 zon, 50 zon óile hábai fare de. Uggúa melat udda 100 manúic, 200 óile bór ói zagói. Uggúa zon loi ere 30 zon manúic bákka fare, 35 zon manúic bákka fare, kiyá 20 cer. Torhari borhari dile 70 zon, 60 zon hábakka fare uggúa zon loi ere. 18 cer, 20 cer óile. Ene, tui ettór 20, 70 lak, 80 lak maincóre zodi tui hoós, aññí tuáñrare théngor talua lóti sibi, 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 a goríyore, uor mikká aiyóre zodi zilore eddúr lamba gorí zil, zil zodi eddúr lamba nelaile héçe bútore uggúa huruf táibo né? Hon zator asé de íba yó da. Uggúa huruf hoódde lekí diyóre raibare, íba hon zator asé de, íba tofsir buzós né? Faiyar diya holo nizam maita. Beci forar, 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 futa tun niddor gorí gorí zodi dil barai baiccót fun larot dóile, funor mazé baiththá moris báñgi dibo maincé. Kucíc gora foribo, cisín ki hoóidde, ki fúnte sódde. Aijja ar hotár mazé aiyó. Military point kelar. Ki hoódde? Eçé honó uggúa dekér, lekér 30 June 2012, lorai zun miya. Eçé ki lorai zun? Auzubillah, bismillah, ruotte honó kiccú nái eçé. Eçé ki loçai zun? Loçai zun maredde. Eçé ki loçai zun le bái? Toi kessú maincé hoódde, military ehóno sail kélar né 2012 dóil. 2012 mazé hoódde, intu zaile farar intu dóijje, foila sáñt debang goijje, sáñt faiyére militaryr fóti zettót koum zaiyé, tar foddin dóri ere Mogoré sáñt diya cúru goijje, Rohingyare haçiyére fana goijje, kessú maincé. Ar kessú maincé hoódde sakki farar intu aiccé, adde holar untu maijje. En ten hodún hotá ókkol hoór. Tuáñrattú arekkán rasta asé né? Iman beci cóñço cóñço cisor modde zagói, etolla kolma foró. Sob, anytime, sob somoi kolma foró. Ek dine 20 bar moutor yadgiri goró, ek dine 20 bar, 50 bar kolma foró, ar tuñí bod ham goitté, bura ham goitté tuáñre Allah basaibó. Tuñíyo nizoré nize ót faiba. Allah moutte beci táke, foçor gorí duniyar manúic endilla. Hono mikká uggwá manúic moille ibare engori kaat di saiyó na, dóri saiyó na. Hódar kosom, tuáñr din bodoli zaibói. Tuáñr din bodoli zaibói, endilla ken Allaye héngoriyóre insánor kolob yiánoré banaiyé. Toi tuáñrattú hono mikká ekkán endilla ekkán cis asé né yá? Honnán? Military side sára, military side sára, tuáñra hono ekkán giyáiyo no do, kucíc o no goró 10-12 bosór fan. Ói ki no? Tuáñra kucíc goittá buli, fottí góror manúic, wallahi training ola óito, fottí góror maiyafuain, morotfuain, gurafuain. Da asé ki na, hó tasu bointo, CID hó deri, inore, te in bointo, demak bointo, 10 bosór za táite 20 bosór za demak estemal gorí faitto, fottí góror. Tuáñra kucíc no goró, aijjó udda no goró, aijjó boddar udu saáre ki hoiyé, radio fúnodde, YouTube sodde, batikilla ki hoiyé, aijjó udda no goró. Aijjó foijjonto no goró. Keén óibo de? Hár uore tuáñra nirbór goríba, Allah asé, bekkúnolla asé. Tuáñlla háilla gano, kuffarolla aró mozbut. Kiyá ítare beggún duniyat di féla foré, Allah beggún duniyat di féle. Tuáñlla de óriyo hísab kitab lager, tuáñlla ar behout kessú zorurot. Jonnot diya foribó tuáñre. Tui musolman óiyo de óile, third class, third class or musolman óiyo de uddá. Ehón tui Bormar military sorkar baade tuáñtte aró ekkán rasta asé niki? Eé? Yiánor kessú tui point of view goró. Akkol. Ó Mogor fóti zoódde bafdadar dinna duccón ókkol. Zará Mogor fóti zadde ducmon ókkol asé, tuáñra koum ókkol taráttu alok ó, taráttu azur ó, taráttu alok ó. Kiyá? Iín Mog óigiyoi. Giyar mazé yíanoré ki hoó? Mangalar mazé 500 manúic Mogor dóri loizai, sada manúic loizaiyóre, matá haçi, gola haçi mari diyé, mari félaiye, guli mari. Rohingya ar de asé Botisira neta hodún asé dua, Botisira neta híine ítarar page wagarar mazé lekí. Híinore haçi hondilla diyé de, endilla gorí haçi diyé de. Mani ikká kat, ikká kat di, foto yián loizai hítarar Mog bagir website ot lekíyore hoódde, zaralla hotá hoibolla, zarar loiyóre, zarar guhaibolla, zarar kolma foribolla, bafor, ítarar website or mazé loizaiyore hoódde. Keén hoibar né? Hóde ARSO hoódde híine, ARA hoódde híine, ARSA hoódde híine. Tuáñrattú ki goríyore gomlanir hofor matá ekkán asé de, mani insánottú ekkán gomla de, ekkán cis asé, jisimor mazé tirani kán. Hoddúr bor baiththá beriya, ikká goille no dekór bole beci baiththá. Yián ga ga gura duñre ne saiyó. Tóile tuáñttú mor kéyal ammá de. Mui kudurotor giyan mazé át di no farom. Mottí nai kiccú. Mor kéyalor mazé tuáñttú iman tóra bura asé, yían duñret dóile saiyó. RSU-ye, RSA-ye, ar uggwá hon, ARA-ye. Iíne kemor mazé bicí maramari diyé. Eçé bicí manúic maijjé, Bangalor kemot. Óre yó hoóde decót aiyóre gór fura der, Busidongot. Mangalar mazé aiyóre endilla Mondur anase kanase aiyóre manúic ókkol maijjé de. Rohingya Niseleng hoódde uggwá, Niseleng hoódde uggwá íbar page-or mazé hoódde manúic iín maijjé ya. Moulovi Soiyod, Ismail, Aiyaz, Abul Kalam, Islam. Iínore maijjé hoi íbar page-or mazé engori leikké. Cúddi óre. Yíanore screenshot mari loi zai, ekkubar óre. Mog bagir page-ot loi zaiyóre, yíanore daháiyóre, hoóde añára no, manúic iíne iíne mare de. Keén hoó? Tóile tuáñra ze RSO re, huruf tinuare, koumor hamot lagaisó sór, iín fat fat alok ói zargói de no né? Alok ói zargói né? Iín koumor hamot tuáñra lagaitó sór, tuáñra alok ói zargói. Tuáñró hálka hálka, tuáñra yó hálka hálka lagaitó sór, gaa lagai no dór, alok ói zargói, hóro sóre no lamor. Ene. Toi tuáñrar foti sorkar uggwá asé, Ingalor sorkar. Íba yó hálka hálka lagaitó sá, alok ói zargói. Toi Rohingya koumottí sára hon, Allah asé. Sára hon, Mog bade ar honikiye asé? Ar asé né honikiye Mog bade? Ar honikiye asé né? Tóile sára hon, sára yíanottí basi tonnan, zeton táki faro eton sára dóra no foribó. Tuáñrattú endilla demak hóraf ói giyói de, endilla demakor mazé gu goli giyói de. Aijjó bútore bútore telifón gorí. Kúla bútore bútore telifón aijjó soler, tóra bohó, tóra bohó. Zar zar femili kúa, tuáñra basibólla buli óre, zare faiyé tare baf dhaki dóro. Ibe ki hoór Bangla leikké de, Abdul Asa, Abdul As. Ingilic lekó, apne, e yar, bái, báiya, apne agula, egula ki bolsen? Bazi eri dise na duniyar mazé, en keren kala zai eri ge, foijjó goi Rohingya leka likké buli hoi ere hodún lota mota hodún fat garai tar garai mura fara farai ere ko hodún berai surai duri ere Arkanot zai mor bazi tui hodún kiya leka hodde are bosai. Kiya leka hodde? Sára ze ziyót faiyó híyot lo. Añárar hotá kula hale héddur. Sára ze ziyót faiyó híyot lo, zengori faiyó héngori lo. Sistem. Uán no de. Moge zindi bosór lati marer, ehóno lati marer. Tó uitar page-an loi zai, añára no gorí, hono hono goró hoiyé de. RSU-ye goré de buli. Lombor 1-ot. 2 lomboror mazé bóle RA-ye goré de, RA. ARA, Rohingya. Ki mani ki leikké inte hoddo hoi fare no fare hoó zane, RA. Tó RA-ye leikké de buli. Ar uggwá, 3 lomborot hoó de RSA-ye leikké de, RSA-ye maijjé de, héndilla mare de, añára no. Tó tuáñrattí Yiánor Moge tuáñrare kessú no diyum, tuáñrare Bangali dhaker, tuáñrare wagaira, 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 bekkún gorór din tuáñra dekór dóro ne. Tóu dá, Tuñí to de ítarar funduwai diya foribó niki tuáñrattú? Basibálla soódde niki no? Tuáñrattú ar honó sahara nái, 10 din basibar óile 10 dinolla kucíc goró. Hé 10 din yían hon sáide tuáñrare, ehón tuáñra hon sáidot asó, Bormát né? Bangalottí, Arobottí, fosímor decót giyói de maincóttí, maincé tuáñrare honó din basaitó nuaibó. Galke maribó, galke. Añí tuáñrare iín diyum, iín cíkaitó sair, 1045, iín loitó sair. Galke maribó de, honó mar fuar hotá, tuñí sára honnót for, ei fanit foillé goru mora ódde dóriyoré bái táki fare. Tuñí ya moitto sódde Arkanor zobinor mazé goru mora, Bormar sáid asé de, military sáid, goru mora ítara dedde, iín háiyoré basó hoódde. Gizgizi óile mari faribá. Honnúa ítara eggúa kessú dibó, kiyóre baiyon dibó, kiyóre suañ dibó. Suañ de baiyon hodin ki buzó né, iín koume dhake de. Kiyóre bóle kiyé suañ loiyé, kiyé baiyon loiyé, kiyé oinno kessú loiyé, kiyé oinno kessú loiyé, hode iín hode loiyóre kúliyóre mela don. Tuúdda gom asó. Yián goró, sistem bana. Tuáñre basaibálla honikiyé no zaibo. Bekkín dhula biyari, fet biyari, kiyé dhul loi biccé, tuáñrar besi óre tiañ hamebolla, kiyé dhul loi, dhul, dhul, dhul buzó né, ar kiyé haijjale biccé, Rohingya koumottí fet, sistem fetor giya lok asé. Sobse doñr ziba asé, iba haijjal. Yáttu ar uggúa lari sari fare de, iba banai diba ki dhul. Yáttu ar uggúa bec cóñço dhul. Yáttu ar uggúa sarkuinna mikká usol gorí bani bar hode suañ dhul. Buzó né? Yá lamar uggúa tombáin. Dui aijja, ek aijja tombáin. Yá lamattú asé de iba báñc. Hotá buzó né? Abba lamattú asé de iba ki? Ibare ki hoó? Moloilla bítara tiañ tule de, tirani uggúa juar dina. Añára ere moloilla uggúa hárati tule, madrasar moloilla tirani juar dina uggúa hoilla uggúa puru, puru, puru rite di uitare de, fagguru sa, etiya, adariya. Te iba. Saiyó tuáñrare besi iyóre kula hale bekkíni yián háibo de. Kula hale bekkíne yián tuáñrare besi, alhamdulillah. Bekkíne háibo de. Tuáñra besa no zaiyó, tuáñra sáijji bát asó, ói bát táko, tuáñra zar, tuáñrar meçir mazé zar foti asó, tar foti táko. Allaye cóhidor doroja dibo tuáñrare. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jumar otto bái. Allah gom rakók bekkúnore.